Hwyl. Helo, a fi ydy Dylan Parry, dwi'n feddyg teulu ac yn hyfforddwr meddygon teulu yn Hen Golwyn. Dwi wedi bod yno ers 2 flynedd ar bymtheg, a yn y fideo yma dwi'n gobeithio rhoid tast bach o be' 'di o fel bod yn yn feddyg yma yng Nghogledd Cymru.